Táim dóchasach mo róthain le stóilm. Táim dóchasach mo róthain níor bhailm a cheappa ná maireach sí gcónaí seans ná maithí sí mar ná bhean cumarsáide ach táim cinnte go maithí sí gcónaí mar bhean léanta cumarsáide. Ní thuairín éon gheall go mbeidh sí á labhairt gcónaí ag glós na scoile ach táim cinnte go mbeidh sí á labhairt gcónaí a thallaí an acadamh má thuigeann tú leat me. San am go rabhsa fá suas ní raibh éin is a réigean a bhí áscoileanna an. Níos tá áscoil in Scachéan bhaile maragaigh agus tá leanaí á fálam tí Ghaelann. Ní raibh sé sin álaigh le chéad bliain ó shin. Tá sé iontach faisinta is de chláán a chud ar Ghaelscoil. Is feabhas é sin. Ar a dé bheilúch tá lándaín óga fás suas in sa Ghaeltacht agus is mó dearfá is mó de haithí atá ar chathaimsir a béarla ná mar atá acu ar chathaimsir a Gaelanna agus dearfinn go bhfuil sé sin dain séireach. Ach tá go bharsí chomh-fada so maithí sí níos mó dearfinn. Tá Cathaló Searcaigh an áras, tá Nolan ní Hónal agus tá Biddy Jenkinson. Sin túr inis gan Síle de Fréine anna chuid filí brathain sa Ghaelann. Sin fá go dólam go méidir go maithí sí a gcónaí mar hanga léanta. Fé mar scíoch buachalí scoile sasanna filíocht lánne go dtí le fíoraí táim cinnte go leanfaidh lucht a dachais a scríb filíocht Ghaelanna go ceann a bhfad mar tá an teanga chós ebir sin agus chós a lúb san. Táim cinnte go maithí sí mar bhean filíochta ach go háirithe go ceann tam ó maithile. Tá sin gom go bhfuil an saol deacair go madún go léir fé láthir ach is cuinnam nuair a bhíonn saol a bhad níos a dheacaire. Tagann tá sa go tagan agus míán a donaíocha agus táirdaíonn sé sin sa stáit fé mar tháirdaíonn sé saol an duine. Má háimid dtuigeann tú má háimid mórálach as in héin agus dílis dún héin. Airóiglín tíd a harach tar éis na stoirme. Cosúil le bádóirí airóiglín an calla a harach. Well, a dtuigeann tú ní duine na dhearafach mise is annamh a thagam a réon chinne dainethach mar shampla. Dinim de réir mar saothar me, dinim de réir mar tamántar me. Imím le srá, ní duine na dhearafach mise an éair. Agus an tá deara go bhí le mar a Nuachtlitir gur tháirlaigh an irid san rudaí sa múlachum gur tógach me gur coghine ábhar. Gur tá sé anna dheacair fé mar is óldait deirtar go bhfuil sé anna dheacair cailín meabhrach a chur i grí agus de casach cadéir me de casach céile mo dheong bhála nó beidir céile bear fós ná mé féin orm agus chunach a lán den nán an den Órap agus den Afric
Cuasaí agus tólam, cuasaí agus mó bhí an. Bhí antá dearaglam, tá dearach na sean daoine go míon daoine ábhracha an seachas daoine eile, agus bhíomháin an rud badasa le daoine ná bhás gur minic úmpaíonn sé amach mar lár a leasa tá sé sin árá, agus is tócha gur is álaí go hála dós is tócha. Well, nílam náideach mar geallar ach ní déireann go bhfuil an bród úla asta. Tá sásta le cuide go agus do bhaine sanna hásamh as a lána go. An dáin is tólam is scíos de fádrig dar Macach dála pádrig colan gascíg. Is tóla pádrig beidir an dáin is fearr scíos riamh agus imthúirim sé tá seans go bhfuil an ceartaige, is tólam bhfuil an dáin san faláin agus omláin an héin. Is mailim an dáin san.